Anṣuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ tamaynut. Aql-aɣ deg tḥanut n Ṭaca. Ass-agi, ad wen-d-awiɣ asefru nniḍen ɣef tumert n Dda Sliman, asefru s wazal-is, d ajdid, yelha nezzeh. Atan di lebɣi-nwen. Yeqqar-as: Amacahu ɣef atmaten, yeggulen ur ḥenten, tagmat ad tdum s ṭṭul. Temẓi-nsen seg yalliten, alamma mmuten ad mḥemmalen seg wul, ma d temɣer tesseḥnet-iten, bdan msewwaten, din i tɣab lmeɛqul. Ay ul-iw gad yerxsen, d acu i k-yewwin ɣur-sen, mkul wa yuɣal mačči d win. Ameddakel ara k-id-iseḍsen, almi d kra i t-ixuṣṣen, d taḍsa kan i d-yewwi d aɛwin, win aḥseb-it am aman yeṭṭsen, mi ara t-sɣersen, ayen ufan ar d at-awin. Tagi d taqsiṭ n Muḥ, la tettnerni tettembeddal. Seg wasmi yella di dduḥ almi d asmi d-iwweḍ lmijal, si zik Muḥ yeṭṭafar Muḥ, mi d-ilul Muḥ, wayeḍ ad iruḥ, la tettnerni tettembeddal, mi yemmut Muḥ, wayeḍ ad d-ilal. Si zik Muḥ yeṭṭafar Muḥ, mi d-ilul Muḥ, wayeḍ ad iruḥ, la tettnerni tettembeddal, mi yemmut Muḥ, wayeḍ ad d-ilal. Tanemmirt-nwen, tanemmirt imi ɣ-d-tettakem tameẓẓuɣt, tanemmirt imi ɣ-d-tesseṛwam ulawen, ad wen-iniɣ ar timlilit, ǧǧiɣ-awen talwit, afud igerrzen di leqdic-nwen.